Rushton. Sgoriwr y gigor Smotyn Gantis ddoth ar dfe newydd yn gyfartal o Augustine Fafo. Yn aros un o'r ddau dîm yma, y math o ffigwr alla wneud y gwahaniaeth, y math o ffigwr sydd ei angen. Clewyll, Edwards. Pwy feddyliau, bydde di bod yn anwybodol. Mae'n pasio Kenny, mae'n fel dda, mae Kenny di chodi dros y gol, ydi cyrraedd, ydi mai! A Rushton i gyd yn dda iawn fan'na. Pino Storm, dyner gan Gynarfon ar eich yr ail hanner. Mae'r dre newydd yn tro nhw i afel yn y gêm. Mae Augustine yn drech na Rushton bryd hynny. Mae'n chwaraewr cri hwn. Chwilio am Kenny. Mae Kenny i gyd yn ardderchog fan'na. Di troi'r amddiffynwr Milzer. Asa Jones di bod mor gadaf na phenderfynol yn yr hanner cyntaf, falle na fydde Kenny di sgorio. Augustine, mynd heibio Rushton, gwaith da gan y dyn athletaidd yma. A Bradley, y dyn prysur yma. Awyr, Augustine, Bradley tu allan iddo fo. O, mae hwnna'n bas glyfer. Mae wedi weld o drwy gil ochr i lygad. Mae gan... wed y cyffro o ble bynnag mae o'n dod. Mae o'n dod o'r waliad, Nic. Y teimlad, yr emosiwn, y... Augustine. Mynd i hun.
caru yr asgellwr yn yr ail hanner. Mae'n ni rŵan. Augustine. A De Hei. Ac pan gafodd Caernarfon i cyfnod, a mae'r ddau dîm wedi cael eu cyfnodau, gwahaniaeth ydy fe sgoriodd Caernarfon yn eu cyfnod nhw, a falle bod yna gyfnod arall i ddod iddyn nhw nawr. Dyna ni bod yn sôn yn yma. Bedwer. Sy'n neis gweld. Mendes, wel mae'r rhaid bod yna far cwestiwn mawr yn does. Oedd o'n edrych nhw ddim allan. Bedwn nhw'n sgorio dwy gol. Yn y llain a dau funud sy'n weddill, mae wedi bod yn dymor mor od. Da, mae Caernarfon wedi creu gwirthiad dros y blynyddoedd. So, tyn eto, o, na hanner cyfle fan. Mae lefydd, ddyler bast i mynd iddo fo mewn gwirionedd. Mae'n tro amser oedd o angen ar y bel, Bradley. Just codod y bent i gweld y bast i boch, mae'n just syml di. De clador oedd fo. Mae o'n gofyn amdani, mae'n bwch a fred i hun. No, Edwards di hyn. Nôl at Clywyth. Y net Clywyrth ydi Bickerstaff yr eilydd, wrth gwrs y ddau ar fenthyg o Wrexham.